Özerk'ten 2014 yazına bir cover. Derin Darbe radyolarınızda parçanın orijinali 1983 yılından İtalyanların efsanevi ismi Toto Cutugna'ya ait, parçanın orijinal adı da Le Italiano. Paolo Türk'te Tuğba Özerk'i bu haftaki listemizde 24 numarada dinledik. İsterseniz geride kalan 10 parçaya bir kulak verelim, sonrasında zirveye doğru yolculuğumuz devam edecek. Türkiye'nin en popüler liste programı Paolo Türk'te Pop 40'ta bu hafta 30 numarada Zakkum'u dinledik. Gidiyorum yolcuya. Yolcu et, unutacağız elbet. 29'da Manga ve Parti vardı. Karşında dans ediyor. 28 numara Mabel Matiz ve Yaşım Çocuk. Geçmiyor hiç gözlerimden bir hayal.